Letter C. C. Oh, C. Big letter C. Small letter C. Tabi sa mami ulit. O, kabila. Sige pa. Big letter. Ano yan? Big letter C. Sunod. Small letter C. Oy, baliktad yan ah. Nasi ah. Sige, ayusin mo ah. Kagaya dun sa isa. Heart na lang. Hindi. Gusto ko letter C. Patingin pa nga. Big letter C. Dapat dito lang. Oh, sige. Big letter C. Small letter C. Heart naman yan eh. Wag heart. I love you. I love you more. Pero hindi heart. Big letter C. Itsura mo. Ayusin mo. Oh, letter D. Letter D. Letter D naman. Isusulat ko lang muna dito.